Haj, Aladine, nemoj sad iznevjeriti. Kaži pjesmu, sačka. A ja ne mogu vjerovati šta si ti značkica dobio, čovječe. Ne može više ni stati. A ja prvo 3 godine na ame TeamSpeaku nisam dobio ništa. Viđaj srcem u glavi tam. Aj, majko moja. Evo ide moja. Vidalo. Bom, prikaz. Pa znački. On ne može, dobro je. Na. Ja možeš više stati. Može. Pa nije. Pjevaj Aladina skinče, čovjek, gdje pjevaj bo? Evo sam bomba, sačka nođe mi je bilo. Čeka matricu. Bomba! Zgodna mlada, svi žele pokazati, to ne pravo dobra, ali skupo održavati. Uzviši Boga, oca, ja ste s Bosta, slabo izlazimo, zbog ne radimo posla. Milion, ako odam po srcu, avion. I svi se okreću za menama, ja buraz jebem. Ona jede u restoranu i kod kući jedem. Ima ajvar, što mi do stara, ima kajmka i sira, ima petrijaje. Ona bi skupe saturaj kao kukanice i ne, ona bi cijeli nove. Ona bi u kanziburu tala, kad dođe zima, kaže bolje se, jahori. Ona bi bila kafejcana cijeli dan i nikad sapuni detrosijanci. Ona bi bila kraj dama, papaja i pirata. Uredno se kaže poslije, ona je bomba. Ona je bomba. Srce ima svemir, ona je dalje svemir, ostaje na kredit, ali nema apet. Ona je jedan povrća, a kolača ima non stop. Nakon lok skula, uvijek stopa dopa, pravo je dobra. Skupa, zatim bitkoma, reci mi kad izlazimo, hoće samo narnjaka, ima prijatelja samo gej i seljaka. Samo o sebi i dijete, o šminki, frizuri i pesto. U biti kad smo skupa, ajmo se gledamo, jebimo, gledamo se, tako ne. Meni je samo ja da on nije za mene, ali ne znam bili mogu ponijeti da je drugo. Zato je pare dajem i poljubic gutam i kad pričam on nije jebem. Ona je bomba, referen 4 put. Ona je bomba. Ona je bomba. Ko će vam nešto igra kapan kužu, bi se radi dizajn samo da bi me ubija. Da sam ovom kadrete, a da će ih ubijati, a da će ja da Majke, matere moje, ja sutra platkam, hoć matere. Pa je kobri, svakog puta ne volim plete po hrani, pa zato je muta. Idem te pito, daj mi pare za ceniku. Kosa s tim, ona je spinku kuzi, a kubom je ruši kad odraste želi. Pa da križi nosa, da im miriš po knizu, da ih plju ekipu, što idu jeftine pice, jogurte i suhe hrane. Ona je Hermeve, ona je bomba te 8 puta. Ona je bomba. Ona je bomba. I se ladne puko ko čipa. Bomba. Ona je bomba. Ona je bomba. Ona je bomba. Hvala vam svima unaprijed. Ja sam bomba. Aladne. Bomba. Treba ti stari cigara da sad donesem ja dol kući. Treba li ti para, treba li ti cigara? Ti, znaš onaj... Stole, alo, bjež. Kale, onaj, gospodar vremena. Sad je Aladin gospodar vremena. Evo i Badić ukisnar sa strpendom pašli.